Rebonjour ou salam alaikum. Donc, suite العدد تاع لي زيمايل اللي لحقوني بالتقريب هذا الموضوع هذا خاص بالناس اللي بعثوا لهم الجواب باللي سوا ديزون غدروا الجنسية تاعهم وعطاو لهم حل بالنسبة للارتيكل 2114. L'article 21.14, بزاف الناس اللي ماهمش فاهمينه. Et c'est pour cette raison que j'ai décidé باش ندير لكم هاد لا فيديو هادي نحكي لكم على l'article 21.14 ان شاء الله تفهموا واش راح نقول. الناس اللي ما فهموش ولا اللي رايحين يشوفوا لا فيديو بعد ساعة وما قدروش يعني يفهموا الشيء اللي قاعد نفهم فيكم يقدر يكتب لي ديريكتومون بار ايميل باش نعطي له التوضيح سواء بالعربية ولا بالفرنسوية. دونك l'article 21.14 سي كوا؟ l'article 21.14 اخي كان بزاف الناس بعد ما يديروا اون دوموند دو سي ان اف ولاو الكسرية الايامات هادو يرجعوا لهم يديروا لهم الشونتاج تاع لا بوسيسيون ديتا. اللي ما عندوش لا بوسيسيون ديتا بالنسبة لهم يعتبر تودرت له الجنسية الفرنسوية بصح يقول لك les personnes qui ont perdu la nationalité française en application de l'article 23-6 ou à qui a été opposée la fin de non-recevoir prévue par l'article 30-3 peuvent réclamer la nationalité française par déclaration souscrite, conformément aux articles 26 et suivants. L'article 30-3 d'abord la possession d'État. L'article 23-6 هذا في حالة وين دير une action déclaratoire ويعطوك qu'un jugement. جوج يسيني لك ورقة c'est un jugement اللي يقول باللي راك ودرت الجنسية الفرنسوية تاعك. تسمى يطبق لك زوج حوايج، ما عندكش لا بوسيسيون ديتا ويزيد لك ان جوجمون. الجوجمون هذا تابع لارتيكل 23-6 اللي يقول باللي vous ne pouvez ni demander la nationalité ni prouver que vous êtes français. خاطر ماش قادر دير اون دوموند دو سي ان اف بصح قادر يطيش لك الملف تاعك يقول لك ما عندكش حق باش تبريزونتي ملف باللي على اساس راك فرنسي. فوالا هذا بصح هاد الارتيكل هذا سي ان بياج. سي ان بياج علاش؟ بزاف جماعه اللي راحوا قال لك نروح عنا ما حبوش يعطيوها لي بار فيلياسيون نطلبها على حساب الارتيكل 21-14. بصح لو بروبليم يقول لك les personnes qui ont perdu ça, la nationalité française peuvent la réclamer par déclaration souscrite. Donc كي تروح انت دير لا ديكلاراسيون تاعك فيها شروط. الشرط الاول يقول لك اعطي لي الأقدمية تاع مواليك عايشين في فرنسا. انت ما حبوش يعطيولك الجنسية على جال لا بوسيسيون ديتا. بصح كي تروح ل 21-14 كيف راه يطلب عليك لا بوسيسيون ديتا. هذا يقولوا له ارتيكل تاع تمسخير ما يعطيوها لكش اوتوماتيكمون. يقول لك سوا يكون عندك دي زاتاش ايكونوميك سوا يكون عندك دي زاتاش كولتوريل. لي زاتاش كولتوريل في حالة وين ناس يكون مثلا بروفيسور دو فرونسي. Professeur de français, oui, il a dit que c'est une attache culturelle. Pourquoi? Parce qu'il a participé au rayonnement de la culture française en Algérie. Ou là, il dit que le lien familial. Le lien familial. كي تقول له انت انا عندي اما اي ساكنه في فرنسا من عام نقولوا مثلا 2015 رانا في عام 2023 صافي كومبيان صافي 8 ans. 8 ans ما يستعرفش بيك
et يقول لك la résidence de votre ascendant est trop récente. Donc vous allez faire face à ce qu'on appelle un refus d'enregistrement. dossier تاعك يطلع للنوط ومن بعد عام ونص عامين هو ماذا به باش يوضر لك الوقت وماكسيموم يرجع لك الدوسيي تاعك refus d'enregistrement. Donc le refus d'enregistrement ما يديرهولكش الكونسولا خاطر ما الكونسولا حتموا عليهم قال اي واحد اللي حط الملف لازم يروح للنوط ministère de l'Intérieur. Mais le problème qui se pose, c'est que qui يلحق الدوسيي اللي راح يحكم الدوسيي تاعك هو عنده خبر باللي il sait que il va vous rejeter votre dossier. بس ما يجاوبكش في هذاك النهار. لا يحطه في التيروار ويخليك. بعد عامين باش يجبدو ويبعث لك لو ريفو. هذا كل سي ديستيني à vous faire perdre du temps. Donc ناس اللي معولين على الارتيكل 21-14 باش نقول لكم عندكم 5% دو شانس باش يعطيوها لكم. ما عطاوها لكش بار فيلياسيون هذا حقوق ما حبوش يمدولك على جال الارتيكل 30-3 ولا بالك على جال الارتيكل 23-6 بار جوجمون وتروحوا نتوما تطلبوا لا ناسيوناليتي فرونسيز par rapport à l'article 21-14. الناس اللي راهم ساكنين في فرنسا وريزيدون في فرنسا هذوك عندهم اون شونس باش يعطيوها لهم. علاش؟ خاطر باش عايشين في فرنسا ما يحوسوش عليهم اسكو عنده لي ليان فاميليو ولا منا هاو عايش فيها. دونك بالنسبه ليه 21-14 50-50 باش يمدوها له ولا ما يمدوها. بس على اللي ساكنين في الجزائر غير نسى لازم على الأقل باش يطبقوا لك ال 21-14 يكونوا مواليك ساكنين في فرنسا ويكونوا قبل بلوس دو 20 ans. بون بلوس دو 20 ans هذه المره الاولى على واش رفضوا لك السي ان اف. رفضوا لك السي ان اف على جال لا بوسيسيون ديتا وقالوا لك روح ل 21-14. بس كي تروح ل 21-14 كيف يعاودوا يطلبوا عليك لا بوسيسيون بلوتو يطلبوا عليك مواليك اللي عايشين في فرنسا. هذا عوج خاطر باش كان جاو مواليك عايشين في فرنسا سي با لا بين دير ال 21-14 ما يقدروش يطبقوا عليك 30-3. هما عندهم خبر بالارتيكل 30-3 باش يطيشوا لك الملف تاعك. يقول لك على اساس مواليك ما مش عايشين في فرنسا. بس كي تروح ل 21-14 يقول لك نعطيو لك كونديسيون مواليك يكونوا عايشين في فرنسا. C'est n'importe quoi. Donc, monsieur, vous avez perdu la nationalité française parce que vous n'avez pas de possession d'État. Et vos parents n'ont jamais résidé en France. L'article 21-14. تدفع الملف تاعك يعاودوا يبعثوا لك يقول لك votre famille ne réside pas en France. وفي حال وين تكون عندك العائلة في فرنسا جماعة اللي راحوا 2015 2016 2017 يقول لك جديده لازم يعيشوا في فرنسا على الاقل 20 سنه باش تقدر انت بعد ساعه تطلبها par ce qu'on appelle le statut familial. دونك كيما راكم بالك اخرين يسهلوا لكم ويقولوا لكم سايي سي لا سوليسيون يا با دو بروبليم سي فو. لا كاين واحد لهنا في الجزائر على مستوى الجزائر دار لا دوموند 21-14 وداها يقدر يجيني الشيء اللي خسروا نعطيهم له. بصح لازم يبين لي بلي وداها 21-14 من الجزائر سي امبوسيبل. هاني قلت لكم le pourcentage de chance c'est même pas 5% بالك 2%. فرنسا ما يجبر لافريك كامل بصفه عامه يطلعوا لفرنسا. بالنسبه لهم يقول لك سو سون دي دوموندور دالوكاسيون سوسيال. الفرنسا ما عندها فيهم حتى فائده. وي سي دي فرونسي بار فيلياسيون بصح دي فرونسي بار فيلياسيون على حساب لي تريتي اللي تنداروا بين الدول هادو مع فرنسا كي كانوا تحت الاستعمار تاعها. دونك لارتيكل 21-14
اللي يقول لكم باللي هذه هي لا سوليسيون يكذب عليكم. لهنا يهضروا يقول لك لارتيك 23-6 كاين الناس يعني كي يشوف لارتيك 30-3 ومن بعد يشوف لارتيك يقول لك سي كوا سا. يقول لك l'article 23-6 la perte de la nationalité française peut être constatée par jugement lorsque l'intéressé français d'origine par filiation n'en a point la possession d'État et n'a jamais eu sa résidence habituelle en France. Si les ascendants dont il tenait la nationalité française n'ont eux-mêmes ni possession d'État de français, ni résidence en France depuis un demi-siècle. Et que le jugement détermine la date à laquelle la nationalité française a été perdue, il peut décider que cette nationalité avait été perdue par les auteurs de l'intéressé et que ce dernier n'a jamais été français. Bon, là, on a comme un article de loi par rapport à l'article 23-6, بصح أعطوا لكم غير un petit résumé. لهنا فيها la possession d'État, la possession d'État أي فيها الثغرة كما يشتوا يهضروا les escrocs. un escroc يقول لك كاين منين تخش. بصح أنا كي نقول لكم الثغرة أنا درك نعتها لكم، وكي نعتها لكم نعت لكم الثغرة قانونية. دونك في هذه الحالة هذه واحد طلب الجنسية تاعو، هو عمره ما سكن في فرنسا وباباه ثاني كيف عمره ما سكن في فرنسا. عكسوه قالوا له ارتيكل 30-3 ما عندكش حق ابدا باش تطلب الجنسية الفرنسية وما حبوش يحكموا عليه الدوسيي. واش دار السيد هذا؟ راح لا كور دو كاساسيون. لا كور دو كاساسيون ها هي Cour de cassation civile, chambre civile numéro 1, 17 mai 2023. Donc, جديدة. le jugement هذا خرج le 17 mai 2023 ما عندهاش بزاف. Publié au bulletin officiel. Donc, واش يقول؟ يقول que selon l'arrêt attaqué, Madame, née en 1992, à laquelle un certificat de nationalité a été refusé, a engagé une action déclaratoire de nationalité en soutenant être la descendante par filiation paternelle d'un admis à la qualité de citoyen français. Bien sûr, le ministère public lui a opposé la désuétude prévue par l'article 30 du Code civil. Or, le procureur général de la Cour d'appel de Paris, wesh Galla, vous n'avez pas le droit de prouver, vous n'êtes pas recevable à faire la preuve qu'elle a par filiation la nationalité française en application de l'article 30-3 du Code civil. L'article 30-3 du Code civil, wesh lorsqu'un individu réside ou a résidé habituellement à l'étranger, ou les ascendants dont il tient la filiation, par filiation, la nationalité sont demeurés fixés pendant plus d'un demi-siècle. Cet individu ne sera pas admis à faire la preuve qu'il a par filiation la nationalité française si lui-même et celui de ses pères et mères qui a été susceptible de la lui transmettre n'ont pas eu la possession d'état de français. Bon, le piège, وين راح؟ celui de ses pères et mères. Donc, اللي يقراها هكاك ويجي يفهم بابا وما. هذا واش راح يفهم؟ هي نو la langue française elle est extensible. Qui يقول لك celui de ses pères et mères, c'est-à-dire le père, le grand-père et l'arrière-grand-père. الأقل واحد فيهم يكون عنده la possession d'état. دونك انت كي يعود باباك عمره ما سكن في فرنسا بس جدك كان ساكن في فرنسا وعنده لا بوسيسيون ديتا، عندك حق تطلب لا بوسيسيون ديتا تاع جدك وتفوتها ويقبلوها بالسيف عليهم خاطر ماش قانونيا. واش يقول لك هنا تاع لا كور دو كاساسيون؟ يقول لك cet article
ne concerne pas spécifiquement la situation des transferts de souveraineté, mais s'applique à tout individu dont les ascendants se sont établis hors de France pendant un délai de plus de 50 ans. Quand l'espèce, la Cour d'appel a considéré que le père de cette dame, qui est née après 62, la condition d'absence de résidence en France pendant le délai de 50 ans s'appréciait également à l'égard de la grand-mère paternelle de l'intéressé. Qu'en refusant d'apprécier la condition de fixation des ascendants à l'étranger d'un demi-siècle à l'égard du seul père, c'est-à-dire dans l'adala, mais شافوش النناها شافوا غير الباباها. يقول لك la cour d'appel de Paris a violé les dispositions de l'article 30-3 du Code civil. Il résulte de l'article 30-3 du Code civil que celui qui réside, etc., n'est pas admis à faire la preuve. Ayant relevé que la grand-mère paternelle avait résidé en France pendant plusieurs années à partir de l'année 2005. Donc, là كان عندك جدك عنده الجنسية فرنسوية وسكن في فرنسا قبل 2012 هذيك c'est une possession d'État ما عندهمش حق يعكسوك على أساس باباك ما عندوش la possession d'État et qu'elle avait obtenu sur le territoire français antérieurement suivant l'accession la délivrance d'un certificat de nationalité française auprès du tribunal d'instance du lieu de son domicile, l'émission d'une carte d'assurance vitale, 2 abonnements relatifs à l'utilisation des transports en commun. Les abonnements les كنت نحكي لكم عليها c'est ce qu'on appelle la carte d'identité famille nombreuse. Les عنده la carte d'identité famille nombreuse تاع la SNCF تاع فرنسا يعتبر possession d'État. La Cour d'appel a exactement déduit de ces seules constatations, abstraction faite du motif erroné mais surabondant tiré de la naissance du père de l'intéressé, postérieurement au 3 juillet 62, que la condition de résidence de l'un des ascendants, dont elle tiendrait la nationalité française pendant la période de 50 ans, n'était pas remplie. De sorte que Madame Lizaïda, en 1992, était recevable à rapporter la preuve de sa nationalité française par filiation. Le moyen n'est donc pas fondé. Par ces motifs, la Cour rejette le pourvoi du procureur général, laisse les dépens à la charge du Trésor public. C'est-à-dire que le procès, c'est l'État français qui va, en application de l'article 700 du Code de procédure civile, rejette la demande. Ainsi fait et jugé par la Cour de cassation, première chambre civile, le 17 mai 2023. Donc, نتوما عندكم هذا الكل بصح ما تعرفوش عند وين تروحوا باش تنظموا الدوسية تاعكم. Les avocats فيهم وعليهم هذا يعتبر c'est ce qu'on appelle une consultation juridique. كي تجيو عندنا حنا باش نديروا لكم la consultation automatiquement نديروا لكم la consultation بالقوانين مش بالفم كما يديروا الجماعه جماعه خرج قانون جديد في صالحكم جي بون نوفيل منا ويبقى بالفم بلا بلا بلا. حنا ما راناش نخدموا بالفم اي حاجه نهضروها برك. فوالا راكم لهنا في لو سيت ليجيفرانس كور دو كاساسيون سيفيل. je vais كيما يقول واحد كوبيي هاد لو ليان درك نحطها لكم في لا فيديو باش اي واحد يحب يشوف لو ليان يقدر يتكليكي عليه درك يعطيلك الاخر كيفاش يقولوا له تو لي ديتاي. فوالا درك نزيد نعطي لكم هذه ثاني 17 mai 2023, c'est le même. Une femme née en Algérie a engagé une action déclaratoire en soutenant être, etc., etc. يقول لك le ministère public ما حبش ما قبللهاش بس على la Cour de cassation confirme l'arrêt d'appel.
celle-ci, celle-ci ayant demeuré en Algérie avant son accession à l'indépendance, puis en France à partir de 2005 où elle a obtenu un CNF avant l'expiration du délai cinquantenaire, sa petite fille est donc recevable à rapporter la preuve par filiation de sa nationalité française. Voilà, preuve de la nationalité française par filiation et précision sur la possession d'état des ascendants. هذه ثاني درك ندير لكم لو ليان تقدروا تطلعوا عليها. لهنا ثاني عندكم اللي ما فهمش لارتيكل 30-3 هو مسجل لهنا. عندكم ثاني كيف لارتيكل 30-3 il dicte une fin de non-recevoir. Dès lors que son ascendant qui n'a pas vocation à s'appliquer, dès lors que l'individu ou son ascendant, normalement, l'un de ses ascendants, c'est-à-dire le père ou la grand-mère, ont eu une possession d'État au cours des 50 dernières années, publiée dans le journal officiel. Donc, il faut faire la différence entre l'article 30-3, l'article 23-6, comme des articles de Cour de cassation. في صالحكم نتوما ce n'est pas la fin du monde فيها الخسارة بصح قبل ما تنجاجيو في لي زاكسيون هادو لازم تعرفوا كيفاش تخيروا لافوكا تاعكم وقبل ما تخيروا لافوكا تاعكم على وجه ربي روحوا ديروا اون كونسلطاسيون واش راكم خاسرين كيفاش عجب ربي نشوف الناس ينجاجيو في واحد لي بروسيدور خاسرين 200 300 400 مليون ما يخافش يتلاح برك وكاين بروبوزيو لهم اون كونسلطاسيون تاع زوج صفر غالي لا كونسلطاسيون غاليه بصح كي طيش 300 400 مليون هذيك معليش هذه هي لو جيني دي زالجيريان هذه فايقين. Enfin, je ne suis pas ici pour me moquer de ce qu'on appelle de mes compatriotes. Je suis ici pour les aider, pour les orienter. اللي عنده حق عنده حق، اللي ما عندوش حق ينسى الحكايه هذه ويفوت لحاجه اخرى. دونك ان شاء الله جيسبر كو هاد لا فيديو هذه جبت لكم شويه quelques explications بالنسبه للناس اللي ما مش فاهمين كيفاش ماشيه الحاله. عندنا سكون ابل ان ايميل، هاو الايميل وين موجود، سواء تكتبوا لنا rendez-vous cnf@gmail.com سواء تكتبوا لنا schengenconsultation@gmail.com. ناس اللي حابين يحكموا رونديفو تقدروا تتصلوا بنا في الواتساب، في الفايبر، في تيليجرام. هاو رقم الهاتف هو موجود لهنا 06 67 406 966. مرحبا بكم. ومعنا احنا راكم رايحين تلقاو غير الصحيح، ما كانش هذيك تاع طبلعيت والامور هذوك. حنا رانا كي نتعاملوا مع الناس نتعاملوا معاهم بالقوانين تاع فرنسا. اللي عنده حق عنده حق، اللي ما عندوش حق ما عندوش حق. والسلام عليكم.